Manipur Top Trending News tungan-tungan lelaga source jadi lokot cerita. Mata-mata di oiba maru oiba ipau sing patut kan hanjai. Si April ki tang kun gani Tuesday numit ki maru oiba pau update tawjari ahan bada yen thongbagi yenar pada mapuroiba hatkhare West Bengal da Alugi mamal kg da lupa ahumda hantharakhare lomi singna pothok lambida haidoknare lo na thinglaba natagana unrecognized organizers singi warol phongdana ba lengang na thingba thamlakli NRC update taunaba kaliba demand bu lengang na miyam da tamam na hanbigano JFD miyam na fakiba lupa lakh taruk lomgi har unauthorized dealer gi oramle dealer amasung company gi mathakta case lokhalagani director agriculture TRPF na nongmena kapata laikidraba micham ahumgi thautok judicial inquiry tohanbinaba high court wakalaklai Manipur da ahan miyeng thamduna kumja 2029 fawda Northeast ki lalhouba sing loisinaba pandam thambi hari pau sandok na pijari Telangana gi Kamaredi yen thongbagi matangda ningai sangdanarpada nupi amana mahaki mapuroibabu magakta thangna yanduna hatkhare hari thaudo asi nongmagi suduna chaba odanda sibajina mahaki nupi Lakshmi da yen kongu haiduna leraklaga thamlamna matungda ngaihak tathok luraga hanjilakpada nupi aduna yen thonglamdabdagi ningai sangdanaki ningai sangdanarba matungda Lakshmi na mahaki mapuroiba kodanda sibajida imungi oriba phibumgi matangda wakaladuna makoina hingliba maong matau asi pamdre haiki matai manaugi ningai sangdana badu hena chawthrotuna khutthonarpadagi Lakshmi na yum aduda leiba thangsang ama pairaga mahaki nupa odandabu mangak samda thangna yankibani hari odanda ana layeng sangda pakatuna mafum aduda siki mahaki haksang postmortem examination gidama police na lakhotre loinana case ama register tawkre hari West Bengal gi Segurda lomi singna pakna thaba alusing amukta thaduna kaichelda Ukhanarpadagi West Bengal da Alugi mamal kg da lupa ahumta hantarki bagolina pothok ya mangle hari Alugi mamal khanghodana hantarkhaba su miyamna alu leibagi changdi ka hena engalaktabna maram oiraga lomi singna lambi gi nakanda pothok sing haidokuna thamna bagolina alu kaya pumduna mangle lambiga amada alu thabada lupa lising kungi mathakta changlabasu alu sing asi tanduna yonba matamda lomi singna sutnatagi lupa lising tara taruk romtagi hena kanate masigi mathakta lomi singna marang kairaba alusing asi atopa state thadokiba ngamdabna maram oiraga pothok sing asi mangbagi maram oire hairi lomi singi maikitagi hongdor kibada alugi pothok asi asuki matik yambana maram oiraga haujik cold storage singda thamliba alusing asi loinaba sinabada chahi amaga tha manga hena changlagani alusing asi atopa state thadokhi gadabasu ngamkhai area da gari sing tathandabna maram oiraga thadok ngamnadre kumsi asi gi oina alugi pothok asi hanaga yengnarbudi 10 million taragamari rom hengalakibani pothok asuki matik yambana maram oiraga storage singda thamjinba chalaktabadagi khudong chadam asi mayaknabani hari amaromdana Manipur ahanba miyeng thamduna kumja 2029 fawda Northeast ki lalhouba sing loisinaba pandam thamli hari thasigi kungmapanda anisuba tangkaki oina bot thadanagadariba West Bengal gi assembly election amasung lakliba July 3 dagi August 19 faw pangthokadoriba Amarnath yatra gi thoram loira matungda mathau taba security sing Manipur da ahanba miyeng thamduna Northeast state singda deploy tawraga leipa asidagi left wing extremism mapungfana muthanaba union lengang na thorang tawri hari paugi agency amana thadokpa report matungina left wing extremism na sokhalaba Manipur Nagaland Assam amasung Arunachal Pradesh security forcing amukhana deploy tawduna kumja 2029 fawgi manungda state sing asita leiba insurgency gi wathok sing loisinaba honare hari hausil asigi makhada West Bengal da assembly election gi damak sinari CRPF personnel sing thajilaklagani loinana lakliba tha kharagi manungda Gorilla warfare ki damak train tawrba CRPF ki khangalaba unit singi manungda Cobra Commando Battalion for Resolute Act ki personnel sing taliba chahi asigi tangkhai chalakada Northeast ta thajilakadawi masigi mathakta Maoist insurgency map nabada sinarkiba security personnel singsu Northeast state singda deploy tawrgani hairi agency na makhatana thorpari poti matung ina Manipur gi oina anuba mind protective vehicle sing ahan batangka ki gari sing state asida sensitive area singda sinanaba Manipur lengangna fangle hairi loinana Northeast ki state singda haujik lalhouba taraga taruk mapangal kana lairi haiba wafum su phongdoluduna lalhouba asigi manungda Manipur gi khwaidki masing yanlaba nipan active ori masigi manungda Assam da ahum Meghalaya da ani Tripura da ani amasung Nagaland da lalhouba ama active ori hairi haujik sahi tara rom da Northeast da insurgency ga mari lenana violence ki thagok sing thopagi sang hantarakli hairabaduna kumja 2014 da thagdok tani panga kunga mari thoki sahi sida lalhouba lising maga chamapan kunsa ga mari agaki Tamaga marfu mathoi hatki amasung micham chani ga taraga ni thoi siki kumja 2024 dana supnatagi lalhouba
mari lainana hogdok chaniga maudraga mari pokibaga loinana lanhouba kuntraga mathoi hatki chaungaga humdraga mathoi fagatki amasung micham kuntra siki hainasu phongdorakli lo na thinglaba natragana unrecognized organization singi warol phongdanaba lengangna athingba thamlakle Manipur lengaki commissioner home ngasi thadokpa cherol amada media housing responsible reporting tawbaga loinana journalist conduct paring ngang sananaba khangalkibaga loinana thamlakiba athingba singi manungda lo na thinglaba lo na yadaba natragana unrecognized organization singi press release statement natragana communication sing hongloidabani haina khangalakli advisory amada tongan ba wafum sing ngangna chatnaba khangalkibaga loinana advisory asina piriba guidelines sing amasung press council of India na piba kangon sing section na thabakta onthokadabani hairi guidelines sing asibu ngangna chataba singi mathakta mari lainaba janariba logi matung ina chap chaba legal action lakhotkani hairi NRC update tawnaba taliba demand bu lengak na miyamda chamam na hanbiganu JFD miyamna Manipurda NRC update tawnabagi damak taliba demand asi lengaki makai dagi miyamda chamam na hanbiganu haina census pangthoktrinaida NRC hana chana hangadabani haibagi akanba demand tawruduna khongchang kya changsilakli ngasi wangkhai thangjam lekai da leiba JFD gi office ta pangthokpa pawgi mifamda masigi convener Jitendra Ningombana hai tha asigi kunga manga da pangthokiba pawgi mifamda chief minister na census tawra matungda NRC tawgadabani haina hongdoraki maki wahum asina miyamda chauna samamna ba pokhale hairatuna census amadi NRC haibasi tungan ba thabak amamamni taipa asigi census ase british ki makuttagi ningtamba phangla matung kumjat 1951 da ahanba oina pangthokibani sahi adudagi horuduna sahi tara kanaraga pangthorapani hadaki census asina nipalak suba mikok thibani NRC ga census ka mari lainade census ti mitop singbu yauna leipak asida lairiba mipum khudimak masing thigidoribani adubu NRC dadi mitop sing khandok pagaloina taseng ba India gi citizen sing khandok pangamgodoribani masina ikoina pamlibasu taliba demand asina kanagumba anglu phurup amabu sawhanaba hona kibalaiti haki mak namakha taruduna kumja 1951 da pangthokiba leipa asigi census ka iroilena sahi adumakta leipa asida NRC pangthokiba haibasi record lairi kumja 1951 gi NRC aduda yumpham oiraga NRC update tawduna state asidasu mitop sing khandopiu haibani mitop asi lengang munna khantharaga akhang ahaising tanaraga khongleithuna NRC khangdoktuna census tawbiu masina state asigida natana leipa asigi oinasu chauna kanaba oigani haiki pawgi mifam aduda JFD gi secretary organization Longjam Ratan Kumar na phongdokibada NRC amasung census ki matangda CM na handakta phongdokiba wafum adu miyambulana lamjingkiba yabo wafum oi NRC ga census ka lainaiba mari asi nakoinana lainaba mari amani NRC update tawbiu haibasidi kumja 1951 da laikiba India gi citizen sing record mapung fana yarba NRC aduda yumpham oiraga pangthokpiu haibani masida NRC amasung census ki matangda CM na phongdokiba wafum aduna miyamda chamanba pokhale lo kaina lamdam asida changsilakiba mitop singna pirakpa chaitheng asi yelhomi khaktada pibanati national security da chauna singarpa amani haibasi state amadi India lengang khanggadabani haiki video si pagdala so kilang kibawa sa mga pigani sino si mga sibigina siya amadi subscribe ko video mo hanya itatawag ko kung amadi makatawlan din si batawin ng